إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من سرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده ولا رسول اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. يقول الله جل ربنا وعلا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. وقال ايضا يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا وقال ايضا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى اله وسلم wasar الْأُمُورِ umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin فِي wa kullu الْمُسْلِمِينَ finnar masirul muslimin rahimani wa rahimakumullah jami'an wajib bagi kita semuanya setiap saat untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala nikmat-nikmat yang Allah karuniakan kepada kita nikmat iman nikmat Islam nikmat kesehatan dan kesempatan dan juga nikmat-nikmat yang lainnya Karena kita ketahui dan kita yakini apabila kita bersyukur kepada Allah Rabbul Alamin maka Allah akan tambahkan nikmat kepada kita. Namun sebaliknya yakinlah bahwasanya jika kufur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa taala maka Allah mengancam siksanya yang teramat pedih dan dahsyat. Kau muslimin di waktu yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala ini, di tempat yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala ini, mari kita bersama tingkat karena kualitas ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan takwa, kita yakin bahwasanya Allah akan memberikan jalan keluar terhadap semua permasalahan yang kita hadapi. Dengan takwa, kita telah memiliki bekal yang bekal itu dikatakan oleh Allah Rabbul Alamin sebaik-baik perbekalan untuk menghadapi semua permasalahan baik kehidupan dunia maupun nanti kehidupan akhirat. Dan dengan takwa kita menginginkan agar Allah Subhanahu wa taala memasukkan kita ke dalam surganya yang penuh dengan kenikmatan. Setelah itu wahai kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala saat ini kita berada di salah satu di antara bulan-bulan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang diagungkan dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana firman-Nya inna iddat as-suhuri indallahi 12 shahran fi kitabillah Yaum khalaqas samawati wal ardh minha arbaatun khurum Kita berada di dalam bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala diagungkan dan diutamakan tetapi kita tidak boleh terlena dengan kemuliaan dan keagungan dari Allah Subhanahu wa taala dari bulan yang suci ini Bukankah Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan setelahnya, setelah menyebutkan ada empat bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dari dinul kaim, فلا tadlimu فيهن أنفسكم. Itu adalah agama yang lurus. Namun Allah Robul Alamin melarang agar kita tidak terjatuh di dalam kedoliman agar kita tidak terjatuh ke dalam kemaksiatan dosa-dosa pada bulan yang disucikan dan diagungkan Allah Subhanahu wa taala. Memang benar kedoliman itu dilarang pada semua waktu. Namun kedoliman pada bulan ini, pada bulan Rajab ini, dosa dan kemaksiatan ablagh wasat itu jauh lebih besar di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dosa yang kita lakukan bukan hanya kita mendapatkan dosa wahai muslimin, tetapi ukubatul maasi, hukuman siksa yang akan kita terima teramat dahsyat di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Cukuplah satu hadis yang disabdakan oleh Rasulullah SAW tentang ukubatul maasi yang disebutkan oleh Al Imam Ibnu Qayyim rahimahullah tabarokallah Taala dalam kitabnya yang mulia. Ad-Dawah ad Dawah pada halaman yang ke-96 Beliau menukil dari sebuah hadis yang disokihkan oleh Al-Imam Bukhari Pada nomor yang ke-6640 Dari sahabat yang mulia Samurah Ibn Jundub radhiyallahu ta'ala anhu Beliau mengisahkan bahwasanya Rasulullah s.a.w. Selepas beliau mengimami salat Kemudian menghadap ke semua para sahabatnya bertanya tentang ini dan itu dan juga bertanya tentang apa yang pernah dilihat oleh sahabat-sahabatnya ketika malam hari ketika bermimpi maka suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghadapkan wajahnya kepada para sahabatnya lalu bertanya adakah di antara kalian yang melihat sesuatu di malam hari tadi maka semua para sahabat diam maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata innahu atani al-lailata atiyani sesungguhnya tadi malam dua malaikat datang kepadaku wa innahuma ibtasani dan keduanya diutus kepadaku wa innahuma qala li intalik kemudian keduanya menyuruhku untuk pergi untuk berangkat bersama dia wa inni intalaktu ma'ahuma kemudian aku berangkat bersama kedua malaikat tersebut dikatakan di dalam sarah hadis ini malaikat tersebut adalah di antaranya Jibril dan Mikail. Kemudian Rasulullah melanjutkan wa inni ataina ala rajulin muttajin. Kemudian kami mendatangi seorang laki-laki yang sedang berbaring. Wa idza akharu qa'imun alaihi bi sakhratin. Tiba-tiba ada seorang yang berdiri di atas orang yang berbaring tersebut dengan sebongkah batu yang besar di atas kepala orang yang berbaring ini. Tiba-tiba batu itu dijatuhkan di atas atau tepat pada kepala orang yang berbaring tersebut. Kemudian batu itu melukai daripada kepala orang tersebut. Kita bisa bayangkan, kepala itu kalau ditimpukan badannya batu yang besar, sangat mungkin kepala itu akan hancur. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam melanjutkan fa yatadahdahu alhajaru hahuna kemudian batu itu menggelinding ke sana jauh fa yatba'u alhajaru fa ya'khuduh kemudian orang tadi yang menimpukan batu tersebut mengikuti ke mana larinya batu tersebut kemudian mengambilnya fala yarji'u ilaihi hatta yasiha rasu kamakan. maka tidaklah dia bisa kembali kepada orang yang telah ditimpukan kepalanya dengan batu tersebut sampai kepala orang tadi kembali seperti sedia kala kembali lagi seutuh dan ini merupakan siksa nanti di yaumil kiamah siksa itu dia akan pernah berhenti ketika orang itu sudah tidak bisa merasakan siksa maka Allah ganti maka Allah kembalikan utuh kembali kemudian hal itu agar dia merasakan siksa tersebut itu berulang dan berulang summa yaudu ilaihi atau summa yaudu kemudian orang itu kembali kepada orang yang berbaring fayafalu bihi misla ma fa'ala al maka dia mengulangi sebagaimana apa yang dilakukan pertama kali tadi dengan menjatuhkan bongkahan batu yang gede di atas kepala orang yang berbaring tersebut qala kemudian perawi berkata Kultu lahuma subhanallah mahadani. Kemudian Rasulullah berkata, siapakah kedua orang tersebut? Ya Jibril, ya Mikail. Fakalali intolik, intolik. Kemudian kedua malaikat itu berkata, menyuruhku untuk berangkat kembali. Ayo kita pergi lagi. Fantolakna. Kemudian Rasulullah SAW dan dua malaikat tersebut pergi lagi. Faatina ala rojulin mustalkin likofah. Kemudian Rasulullah dan dua malaikat itu mendatangi seorang yang terlentang bertumbuh pada tengkuknya faida akhar qaimun alaihi bikallubin min hadid tiba-tiba ada orang yang berdiri di atas orang yang terlentang tadi dengan membawa pengait daripada besi faida huwa yati ahadasi qai wajhihi Ketika orang ini mendatangi daripada orang yang terlentang tadi Pada sisi wajah yang satunya Apa yang dilakukannya? Menyayangnya? Menciumnya? Tidak Fayusar ila kafah Wa min ila kafah Wa ainahu ila kafah Lalu orang tadi yang membawa pengait dari besi Mencabik-cabik Memotong-motong Mulai daripada ujung bibirnya sampai tengkuknya Mulai daripada ujung lubang hidungnya sampai tengkuknya dan mulai daripada matanya sampai tengkuknya. Summa yatahawalu ilal janibil akhar. Lalu orang ini berbalik setelah puas mencabik-cabik dan memotong-motong anggota wajah orang tadi kemudian berpindah kepada sisi yang lainnya. Fayaf'alu bihi misla ma fa'ala bil janibil awwal. Maka dia lakukan mengoyak-ngoyak wajah tersebut sebagaimana yang dilakukan di awal atau di sisi yang tadi. Fama yafrogu maka tidaklah selesai. Min keljani bihatta yasiha dari keljani Maka orang ini ketika mengoyak memotong-motong sisi wajah yang lainnya maka wajah yang lainnya itu sudah kembali normal sedia kala. Apakah puas sampai di situ? Tidak. Summa yauduhu alaih. Kemudian dia mendatangi sisi wajahnya yang lain lagi. Yang di awal tadi. Faya'malu misla ma fa'alal marratal ula. Kemudian dia ulangi lagi. Mencabik-cabik memotong-motong anggota wajahnya kedua kalinya. Fakultu. Kemudian Rasulullah SAW bertanya kepada dua malaikat. Subhanallah. Maha suci Allah mahadani Apa yang dilakukan Atau siapakah kedua orang ini Fakala li Kedua malaikat itu berkata kepada Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Intolik Intolik Fandolakna Maka Rasulullah pun pergi bersama dua malaikat itu Fa'atayna ala mislit tanur Kemudian kami mendatangi Seperti sebuah tungku yang gede Fa'ida fihi Lagutun wa aswatun Ternyata di dalam tungku ini ada kegaduhan, ada kebisingan, berisik suara-suara dari apa yang ada di dalamnya. Atau, fihi. Kemudian, kami tengok ke dalamnya, fihi rijalun wanisa uroh. ternyata di dalamnya banyak lelaki dan para wanita yang telanjang bulat. Apa gerangan yang dilakukan oleh mereka Sampai mereka Ditempatkan di sebuah tungku Di sebuah panci yang gede Kemudian Rasulullah SAW menjelaskan Fa'idahum Fa'idahum ya'tihim Allahabu min asfala minhum Tiba-tiba tungku itu Dinyalakan api dari bawahnya Kita tidak bisa bayangkan Betapa pedihnya siksaan Allah Subhanahu Wa Taala ini Faida atahum al-lahabu atau dari kelahabu Maka ketika mereka sudah dinyalakan api dari bawahnya, mereka menjerit, berteriak keras. Kenapa? Kesenangan tidak, karena pedihnya siksaan Allah Subhanahu Wa Taala. Fakala kul tu. Kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda bertanya kepadanya, Maha ulah siapakah mereka? Fakala li intolik intolik. Fantolakna. Kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pergi bersama dua malaikat tadi ke berapa kali keempat kalinya. Fathina. Kemudian kami mendatangi. Ala nahrin ahmar misladam. Kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kami mendatangi sebuah sungai yang sungai itu airnya teramat merah laksana darah. Faidah fi sabihun yasbah. Ternyata di dalam sungai tersebut ada seorang yang berenang. Wa ida ala satti nahri rajulun alladhi jama'a indahu hijaratan kasiratan. Ternyata di sisi atau di tepi daripada sungai tadi ada seseorang yang telah mengumpulkan batu-batu yang banyak. Untuk apakah batu itu wahai kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah melanjutkan, tidak dilihat sabi husbahumayasbah kemudian orang yang berenang tadi berenang dengan sepuasnya summayat tidak dilihat dijema'in dahulaihijalatah kemudian orang yang berenang itu ketika sudah kepayahan kelaparan maka dia menepi mendekati orang yang mengumpulkan batu yang banyak tersebut fayafwarulhufah kemudian orang yang berenang tadi membuka mulutnya hu hajaran. Kemudian orang yang mengumpulkan batu tadi menyuapinya ke dalam mulut orang yang berenang tersebut dengan batu yang dikumpulkannya tadi. Fayantoliku fayasbah. Orang yang berenang itu kembali lagi menengah dan berenang berenang. Sumayarjiu ilai. Kemudian dia balik lagi kepada orang yang ditembinya tadi. Apa yang dilakukannya? Kemudian fafagoro lahufa. Kemudian dia membuka mulutnya faalqamahu hajaron. Kemudian disuapi dengan batu. Kultulahuma. Kemudian Rasulullah bertanya kepada kedua malaikat tersebut, Mahadani, siapakah kedua orang ini? Fakola li intolik intolik. Hadis ini panjang wahai kaum muslimin. Cuma saya potong daripada empat paragraf tadi, empat kisah tadi. Sebenarnya ada sekian tujuan kisah ya di dalam hadis ini. Karena panjang dan waktunya sempit, maka kami potong sampai di sini itulah Uqubah balasan daripada orang-orang yang berbuat maksiat kemudian nanti dijelaskan oleh Rasulullah SAW dikisahkan oleh dua malaikat tadi tentang siapakah orang yang pertama dua orang yang pertama dua orang yang kedua kemudian banyak orang yang ketiga dan dua orang yang keempat insya Allah pada خطبه الثانيه ان شاء الله تعالى بارك الله لي ولكم بالقران الأديم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل الله منا ومنكم تلاوته واستغفروا إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله على إحسانه، شكر له على توفيقه وامتنانِهِ، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعظيماً لسَأَنِهِ، وأشهد أن محمداً عبده ورسوله داعياً إلى رضوانه، صلّى الله على نبينا محمدٍ وعلى آله وأصحابه، أما بعد، كمسلمين والمسلمات رحمني ورحمة الله جميعاً سيدَّعُ خطبة يوم آدين الله سبحانه وتعالى. melanjutkan daripada bulan yang kita berada di tengahnya yaitu bulan Rajab bahawa yang kita dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ketegasan kalau larangan itu ditakkit oleh Allah Subhanahu wa taala maka orang yang menjalankan sebuah kemaksiatan kedurhakaan kepada Allah Subhanahu wa taala di bulan Rajab ini atau di bulan-bulan haram maka teramat sedih ikabnya melanjutkan daripada kisah daripada apa yang dikisahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi kita potong sampai pada ujung akhirnya qultu lahumma aku bertanya kepada dua malaikat tadi wa inni qad mundul lailati ajaban kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sungguh dari awal malam tadi aku telah melihat keajaiban-keajaiban keanehan-keanehan wa ma hadha alladhi raaitu lalu apa yang telah aku lihat tadi qala li Kemudian dua malaikat itu berkata kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Amma inna sanuhbiruk." Maka kita akan memberikan kabar atau menjelaskan tentang apa peristiwa yang telah engkau lihat tadi. Amma rajulul awwalu allazi ataita alaihi yuslagu ra'suhu bil hijarati. Yang di mana kepalanya itu dijatuhi dengan batu, bongkahan batu yang gede tadi, Fa inna hurrojulu Alladhi ya'hudu al-Qur'ana Fayarfuduh Gambaran siksa Yang pertama yang di mana orang tadi terlentang Kemudian dijatuhkan Bongkahan batu yang gede Di atas kepalanya Mereka adalah orang-orang Yang mengambil dari Al-Quran Yang mempelajari Al-Quran Yang mempelajari dinul Islam Kemudian dia buang begitu saja Tidak mau mengamalkannya Ini adalah nasihat dan ancaman bagi kita wahai kaum muslimin. Kita yang berada di mahat ini. Kita yang setiap kali mempelajari ilmu Al-Quran dan Sunnah. Kita mengajarkan ilmu Al-Quran dan Sunnah. Ingat ketika kita tidak mau mengamalkannya. Maka balasannya akan ditimpukkan batu yang gede di atas kepala kita. Mungkin kepala kita akan hancur. Kita tidak bisa membayangkan betapa pedihnya dan betapa sakitnya. Maka hendaknya kita berlindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala dari tidak mengamalkan ilmu yang telah kita dapat. Ini orang yang mau menuntut ilmu syar'i. I. Bagaimana mereka yang tidak mau menuntut ilmu syar'i? I? Mereka yang meremehkan dengan ilmu syar'i i. jauh lebih dahsyat siksanya dibandingkan orang yang telah mempelajarinya walaupun mereka meninggalkan daripada apa yang telah dipelajarinya. Wa yanamu an salatil maktubah. Dan siksa tersebut juga dikatakan oleh Rasulullah SAW dalam hadis ini adalah mereka yang tidur ketika solat-solat maktubah ditegakkan. Betapa sebagian kita banyak yang bermalas-malasan ketika solat itu sudah dikumandangkan, solat itu sudah ditegakkan. Maka ingatlah balasan bagi orang yang meremehkan solat maka mereka nanti di yaumil kiamah kepalanya akan dihancurkan dengan batu yang gede. Wa amr rojul Allah di ataita alehi. Adapun lelaki yang kedua yang engkau mendatanginya Yusar sarusit kuhu ila kafa wa min khoruhu ila kafa wa inuhu ila kafah. Sedangkan orang yang kau datangi yang dia itu dicabi-cabi, dipotong-potong, baik mulut, hidung, matanya sampai pada tengkuknya. Siapakah dia? fa innahu ar yaghdu min dia adalah seorang laki-laki yang keluar dari rumahnya di pagi hari fa yaqdibul tablughul afaq kemudian dia membuat dusta sedangkan dustanya itu bisa memenuhi jagat raya maka ingatlah dan sadarlah betapa banyak di antara kita yang mungkin sekali dua kali atau bahkan mungkin sering kali berdusta dan berdusta maka ingat balasan ukubah daripada kemaksiatan orang yang berdusta maka akan dicabi-cabi, dipotong-potong anggota-anggota wajahnya mulutnya hidungnya matanya sampai ke tengkuknya kemudian Rasulullah melanjutkan wa amr rijal wa nisa ul urah adapun laki-laki dan juga perempuan yang mereka telanjang yang disatukan di mana di tungku di panci Kemudian disulutlah api dari bawahnya. Siapa mereka? Innahum fa innahum zina fa innahum zina wa zawani. Sungguhnya mereka adalah laki-laki yang berbuat zina dan juga perempuan yang berbuat zina. Bukankah mendekati zina saja itu sudah dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala? Wala taqrabuz zina. Innahu kana fahisatan wa sa'a sabila. Dalam surah Al-Isra kalau mendekatinya saja dilarang bagaimana dengan melakukannya maka ini jauh lebih dahsyat larangannya kalau larangan itu mendekati saja tidak diperbolehkan maka lihatlah betapa banyak orang-orang yang dia melakukan perzinahan yang mereka melakukan daripada mendekati zina padahal hal itu telah dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala kalau di luar bulan haram itu diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala lebih-lebih pada bulan ini pada bulan yang diagungkan dan diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang terakhir dari apa yang disebutkan dari yaitu wa ammar rajul allazi ataita alai yasbahu fi nahri. nahr Adapun lelaki yang dia tadi yang kau datangi tadi dan dia itu beran, berenang di dalam lautan atau di, di sungai. Siapakah dia? Fa innahu akilur riba. Maka sesungguhnya dia adalah pemakan riba. Banyak orang yang tidak sadar, banyak orang yang salah pikir pemahamannya bahwasanya orang yang mendapatkan siksa seperti ini disuapi nanti di yaumil kiamah dengan batu bagi mereka yang terkait dengan permasalahan riba. Bukan hanya yang menghutanginya saja bukan, akan tapi semua yang terkait dengan permasalahan atau transaksi riba, maka semuanya terkena daripada ancaman ini. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Kita berharap bahwasanya kita keluar dan berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari kemaksiatan dan kedurhakaan dan kedzoliman. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga kita semuanya, keluarga kita semuanya, santri-santri kita dan juga guru-guru kita dari kemaksiatan di bulan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita semuanya ke dalam ampunan dan juga surganya yang penuh dengan kenikmatan. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من الاحياء منكم والاموات، ربنا ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وأولادنا وسيوحنا واساتذتنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا كره اعين واجعلنا للمتقين اماما، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi alamin Wa akimis salah Al-Furqan TV Saluran pendidikan, dakwah dan inspirasi islami